Fujani poito khlainai rok jeng kwbangma lama tino kaitono suriwi mano khulumwi mano dinini o video wngkha Kristo ba achai katal wngjakrokni bagwi bahai ke kaitono surinai bahai ke chengnai nung kaitono joto jorao joto thaio suriwi mano phaidike jeng bahai ke kaitono surinai nailaiwano pulia nung kaitono nakarma sannai tamni hinba jeng sumso ganangse jeng saimantui sawi maya tei kwbangma jayarok khlaijagui paimano kaito jengno nakarnai tamni hinba bokok rijak tongo sijak tongo kaisa jokhon berem remsani bwtang tangchugo phiaba jeng kaitoni thani chini sumsorok gosike bokok naragui soike nainai hake bo chini sumsorokno nakarnai hiya jeng bebak samung hamya khlaimano susanai jeng jefruo khabai khukbai kaitoni thani o nakarsano kaitora afro chini bwkhano sanai nainai hini sao jeng soya na soya jeng soy ke kaitoni thani o nakarsano ke kaito chini jotto sumsorokno sujawi rwbainai hini sao jeng khanangise soy kese kaitoni thani nakarsano nangnai aboni yagulo tamo khlainai hinmani le nung kaitono lobnani nangnai bochungno asuk hamjakmani bagui nakarmani bagui joto chini bwskango tiyar khlairmani bagui bono lobnani nangnai boni samung kahamrokni bagui ono khayung hayung naithokke snamani bagui jeng bono malobnai tamni hinba kaitor wngkha lobjaknani jukko lumberem remchiba bwtang tangchisa hai hini bosao o buini bororok norok bebak no subrai no lobdi o bebak hani bororok bono lobdi jeng kaitono ma lobnai chini a lobmani abono kaitoni thani satrai mutum hai barokjaknai aboni yagulo kaitono hambairwnani nangnai bonono snamani bagui kathang tonimani bagui dinini salni bagui bono hambai marthak dini sumsokno nakarmani bagui hambai marnai kaisa Thessaloniki berem remba bwtang tangchichar bebagono hambairdi Kristo Jisu bai tongui norok omo hai kheno wngthang hwnui kaitor mo chungjago kaitono jeng joto jagano hambai marnai dinini chini je porosity ni bagui bo kaitono jeng hambai marthai aboni yagulo nini sakni bagui surinani nangnai kaito nungbai angtebo ganao tongnani muchungo nono saimanani muchungo poito raknani muchungo nini kokthai buchinani elemredi hinai surina nangnai nini personal problem tongkhe kaitono sadi kaito muchungo tongkhe abo ungnai nini kwbangma personal hujak sumsok tongui mano nung abono yakarnani chaitoka haifano yakari manya ngai tongui mano nung kaitono share khlaidi kaitoni thani o sandi aroni yakni yoknani muchungo hanai kaitono na aroni yakni bo phiyoknani fan tongo lukberem remsisa bwtang tangchuko aboni bagui no norokno ang okok sao sandi haike norok mannai naitukdi haike norok nuknai dogar budi haike norok phiyogui rwjaknai kaitoni thani o chung khaksangnani folao tornani tei loknani tei mwthangsak mani kokno saimanani tei fola kwthar bai koboljagui tongnani bagui saiman suknani bagui kaitoni thani o chung masanai manai tuknai tei dogar ma bunai hinai sao chung nogo siring ke asogui tongkhe wngla kaitoni kokthai khwnanani bagui motharogo nukung surimungrogo kaitoni surima jagarogo surima thairogo chung thangna nangnai tei khwnanani nangnai paithago hwnkhe chung sakni bagui simi surya buini bagui bo jeng ma surinai abo belai kheno nangsugo kaitono manani bagui bumung khuri surinani nango buibo sumsuni yakni yogui mwthangsak mani aro sokphai manthang aboni bagui nung ma surinai nini takuk bukhuk tei bayap sungni bagui bo ma surinai borbo kaitono manthang hwnai jako berem remba bwtang tangchido hake norok kiching norokni sumsok gosilaidi khoroksa tei khoroksani bagui suri samlaidi omotui kheno norok hamrwjagwano borok kaham suri samani abo belai khe nango Subra Jisu Kristo boni theibai nono susawi kaham hwnui gosiwi nakha nini surimano kaitor khnanai nung poitokra ke surimani tongkhe paithago okokno saima thakdi o surima sarma joto Jisuni mungbai sano amen.